Financial market, Forex market se one of the largest market in this world. Khwaidagi chawba sigi market sida all 90 to 95% all the beginner traders adagi sigi lambi sida lakpa sigi industry sida lakpa 90 to 95% of them are fail. Sigi video yengbiro mayam, so if you are new in this industry sigi Forex market sida khangningba or tamningba or nauna lakpa yarogadi, this video is for you. Industry sida nauna lakpiriba adagi nauna changingakpa and howji struggle tawriba leiba singi oinadi, this video is for you. Sigi video sida aina step by step kamaina follow tawba yani karai dagi hauraga in the right approach ta kamain chatkadagi haibai matangda I will expose the truth about this industry. Anamba main oina mayamna fail oinari se kaigino aduga karamba right approach ta chatkadagi haibagi truth to aina follow tawjarakpa ai experience ki matungina mayamda share tawjage. By the end of this video, mayamna sigi video se skip tawdabida fazana yengbi targadi sigi video lorakpa matamda as a trader amoina sigi industry sida aina mayamna success oinabagi result phangnariba mayam se sigi sida kamaina naksangani. You will come to know the step by step what should you follow to become a profitable trader. Financial market, Forex one of the biggest market in this world. Per day ki oina Forex market ki volume it's around $7.5 trillion. Why 90% of them kay dobagi moina most of them fail no aduga success oirakpa singsina karamba step follow tawi adugi step to ai mayam da haijarakke. So aduna sigi video sida I will give you 6 phases of this journey. Aina exactly follow tawrakiba aduga haujikpok aigi experience ki matungina aina result urakpada mateng panggiba phase tarukhak ai mayam dasu share tawjage and see lorakpa kanda mayam sungsoi soidana how will you overcome this struggle soidana khangbigani. Before I start this journey aisu mayam ga chap manarme ai hana trading kaino khangakte Forex kaino kem khangakpa nate. I'm starting from 2019 swaidagi haurae ko ado matamdu da pura zero knowledge ne ada aingonda sumaina haurakhiba se I'm starting from Indian market, Indian stock market dagi haurae tamakpa kanda result ude dagi tambada paisa am change soigiba mayam am leigre matamdu da thabak su tawri hojikpudi I already left my job result udabagi kaida tamdoino khangdabagi kaida haudoino khangdabagi ko and adui mathakta paisa leiraga haurukpasu nate aduna I'm starting from zero level aduna mayam su sigi phase se mathang phajana yengbiro. So I'll start from the very first phase. First of all aingonda hana share tawrakhiba se aigi imanaba amkhak lei mana aingonda share tawrakhibani ko matamdu da I was working ai thabak kanna tawri ko ai merchant navy oijarami duga ai se thabak tagi tan thorakhiba dagi aingonda pressure mayam leigiba adagi thabak tu su ai medical fitness oidabagi chatpasu yadaba aduna kai tawdoino na thirakpa kanda haidi paisa thoktabdi yadamnina matamdu da aigi career mangadra kholadra na kainom kai tawbi ai kamaina paisa tanbai online de kai lege thirakpa matamda aigi imanabamna adumaina aingonda suggest tawrakhibane tamba harakan sida yamna tonganba mawong amda urui haitare trading je ko hek tambaga paisa tanbe aba la adagi lupa lakh ama hapchalaga lakh ani hum tanbe aba adugumba we da urame isu but changurakanda pura onarame kaida tamdoino khangdaba tambam khangdaba ko adagi hangbam ju khangdaba and at the same time support kanam phangde aigi friend circle ko family adagi kananom da hairaga su sidharakpa noigi do scam ni khoni hairakpa gumba mayam ama laigiba ko aigi first oiba aigi course ama tamgi matamda da 14 days muki course ama ko in that time I paid around 15,000 for 14 days. Adumainga tawraga tamake basic tagi ko adu da paisa tandau male ko account hange hapchale tamba horabne na ko changdana khotana Indian market ta audai paisa mange audai kai lege mung thire ama mung tamme adagi advance amuk tamme adagi software amung lei mayam taromi ko paisa leiboi leitaboi tawraga so amta yagi de loina manga loisangi ahanba haurukpa kanda matamduda aise thabak amamuk aigi atop job amamuk haitare ko merchant navy di oiraga cruise ship ki damung phangi adugi timing sida aise Indian market se only 6 hour khatang hangbani na kai leige na thirakpani ko adung ganda crypto market Forex market se 24 hour hangbani na aingonda flexible gi time khara oini khotni kaina su aina khanba horaki aduga haidi Indian market ki 6 hour khatane ba aduna Forex market ki di adagi crypto market ki 24 hour chain banina aingonda thabak tawna kitang kongudra kaina sida onjan baharoki bani sigi industry sigi maramda asengba kaino se khangba hore reality se ko mayamna unari se nattaba
haidi aina hek changbaga profit nga ta uba amta oiramde pura opposite ta ko paisa mangna bagi scam mayam ama adagi tambiriba mentor se koina right oiba choose ta hauda bagi mentor masa bokta trading dagi paisa talam daba lots of struggle and adui marak to the result uba nate ai gi ahan ba hojik phokte sahi taruk muki journey sida ahan ba sahi mari mukti ai result ude matam da paisa mange error amuk tawni fail amuk oini ko adagi try amuk tawni again try again amuk tawni khara yagadra amuk khanni adagi amuk yasala oi mental da yamna disrupt tawba amakak face amasu laigi sigi se overcome tor lae tam lae ai gi right guidance phange right mindset lae give up tarok tab namaram oira kanda ai thabak torak khibagi face laigre aduga tam na tarokanda hojik finally ai result khara uba hojare aina funded lokthaba ngamakpa ai gi account management hairakpa risk management phajana tawba ngamakpa emotion control ngamakpa mayam ama tam na but it takes time ahan ba face ama ai mayam da haijage that this is the very important phase if you want to become a profitable trader natragana sigi financial industry da trading gi sida lakpi gi hai targadi sisi araibe nate matam changani tamba changani marakta failure mayam thengnarakani support tawina ba kanam lerakta ba yai ai gi journey da ai isana isa mayam na thajabdi laayana isana isa thajarakta ba gi matam bawbu yawgi ba ko so aduna first of all you have to take the right decision whatever it takes thokning ba thokjar sanu changba changjar sanu ai oidribo to aroi haiba decision ama lawba ma dagar tai natragadi almost sigi industry se sangak pa ko 70 to 80% first 6 months first year da tokna giwa nga tane ko ngamakta bagi hai tar yam strong oiba decision sima lawba ma dagar tai kai gumma si lahu da tar gadi manak thengnarak pa da nang handle tawba ngam oi paisa khara mangak pa yai ko harok pa kanda matam changani it will take months da nataba years da minimum 2 to 3 years it will take and harokpa kanda demo da try tawrakanda tam na aina haibdi paisa khara mangthok mangjin lakane ba harokpa kanda this is guarantee kaigino haragadi ozana takpa yadaba mi amadagi tamuba yadaba journey phases khara lairi ba sigi sida market kaiga loina gadaba sigi timing sida paisa khara mangthok mangjin tawgani adubu we can control haibdi mana 5 lakhs mangaga phangba experience to aina ngamjaba aigi 10000 20,000 manghalaga phangba yae so we can control that adu control tawgadoi ne bako horpa kandari nang paisa tanaba nataba nangi experience oina tanaba nang ngamjaba nang effort to lose oiba ko nang lipalising ani hum oiro manga taru oiro adumaina tek tawbam dakar tae bako so this is the first step you must take a very right decision a very strong decision let's come to second phase you must find a mentor ama hana khanbiyo haibadi nangbu guide tawba ngamba nangondagi already hana mana chatkraba mentor ama yam thina important oy kaigino hai taragadi yes mentor yawdraga su tambadi ya yadaba leite adubu it will take so many years ko sahi tara kun kunthra hena changi basu yai ko you must choose a right mentor the mentor khalle haidana pangtam da tambadi kanade ko you must choose a right mentor this is a key word ni ko right mentor haise mentor kamai choose tawgadagi ai chawrakpa ma haijarake first step ta nangna pami poto nangi mentor na already phangaba mi ma oitare that is the first step to choose mentor second step ta nangi mentor se hojik nangna lairiba nangi situation do already experience tawraga chatkraba mi ma oigadawne that will be the right mentor tigi sidasu mentor haraga mayamam leiko aigi dasu mentor soigiba mayamam thengnagre nang patina changage khala kanda mentor ama loinaba or nangonda guide tawba ngambiba adagi community ma join tawba yai ko adugi duda you can share each other adugi yari ge di share tawba haraga sigi sida understand tawroidaba natragana explain tawda wagadaba or negative oiba mi dadi share tawhaningde aduna like minded people oiba sing the share tawbiu third step ta follow daily routine haibadi ai mamang su video semjagibodo to do list ta kai yawgani ai mamang gi video do ai description da hapcharake aduna sigi to do list sembase yam thina important hoi aduga si follow fajana taw daily routine se kai gino haragadi as a beginner khangam da yai but as of my experience aduga aina atopa successful orba trader mayam wari sanaba moigi life story tarakpa kanda si sina khwaidagi moigi key level lama oeba nangi daily routine follow tawdragadi nang discipline oiba yam warakane daily routine da aina haijagibado ko exercise tawba meditation tawba nangi atopa nangi business natraga nangi thabak tu da focus pi bagi matam adagi nangi kitang entertainment gi matam haibam laini health ta focus pi ba see everything include in this daily routine aduna nangi trading gi life se nangi daily life sidagi effect lakane aduna nangi daily life sida nangna discipline oiba ngamaba nangna consistent oiraba obviously after some time nangi trading gi life ta su trading gi journey ta su discipline oiba
ngamakani and chap manana chatpa ngamakani daily routine follow tawba haise magi tawbam thokpa books paba audio taba meditation tawba journaling tawba dreams and goals iba sanaba mayam ama laigre ko daily routine yamna perfect oiba daily routine si ngamna bo honarapa haise araiba nateba nong ni ngamamba yai tokning baneba ai sum yam tokleba adubu ai nungai gera nungai roira thabak chin gera chiloira wakhan nungai gera nungai roira tawbam thokpa tawba haise tawriba thabak tu gi oina kanaba nga ta tawra abanina adugi kanaba du su phangani and then tawde yade haibagi tawrokpagi discipline ama su nairakane aduna adugi discipline nairakpaduna maram oraga ai trading desu adugi mami tarakaneba next phase ta don't focus on result ta focus tawbigano you must focus on your process adun result ta focus tarok taragadi for example as a beginner trader I ngonda thokibaduni ko aina result ta focus tarok matam da haibadi ai paisa si tan dia de tha hum sida sumain taw dia de ai paisa taning bagi pot ama la ne au the focus tarok taragadi nang emotional oiba hengalakani adagi nang wakhan phajana khandaba ngama oi ko discipline oiba walakani you will be very depressed sometimes ko mayam ama laigre aduna process ta focus tawba dakar tai nangna process to phajana taw taragadi result to masa matonda inarakane paisa tandaba yade si tawdaba yade mayam am thokchala ne adung ngamaktaba kandadi you will feel depressed wakhan nuaitaba give up tawning pa mayam am tholakani ko aduna process to ina focus tawba process to focus tawba haibadi kaino ai daily routine phajana tawribra tawdabra ka adagi ai mamangi week ta leiba knowledge to handaki week sida ai knowledge kyam henkale action loba kyam henkale mamang tha ga handak tha ga ai se kyam upgrade oire journaling tawbra tawdabra ko everything nangi process to ina focus taw process se sum focus tawraga improvement leirak taragadi nangi result to sum sama to da lakpa hogane aduna si se beginner sing na yam soigan mane please don't focus on result focus on your process and sigi process to focus taw busida am tanga haijaramge do the right things long enough consistently tha mani gi wari nate ko many months ko or minimum 2-3 years fajana honarakba process to focus tawba aduga result se masa maton dum lakani ba process tu gi matung ina nang se learning mode adum leigadabne books amamung leira paba loire topa book amamung paba adagi market ki matang de thijanba risk management se hena improve oina ba hona ba adum learning mode adum leiba kai gum nang learning mode leita taragadi you will stop in a level nang level amadagi sungling lengoy nang makha kumagi chance yang wangi ba si aingon da su thokibani ko aduna hojik su ai dum learning to lab 3 finance ki matang da and crypto ki matang da another project ki matang da economies ki matang da ko class yaw wi ai ko adagi webinar gumba ma yaw wi ai live class yaw ru wi ai mi ga meeting to ru wi ai adum you must always be in learning mode adum learn to ga lai ga doine ba that's how we grow in this industry 6 steps it's a very important it's called never give up sigi journey sida nang lae hojik aduga hojik tawdoi give up tawragadi adugi give up tawriba numit se sigi sida it is guarantee nang loire you are a failure oigadoine so give up tawde targadi hoi matam khara changba yai failure khara hena thengnarak pa yai and struggle khara thengnarak pa yai ko but one day amadi soidana lakani if you follow these steps yam phajana steps se follow tawraba process phajana follow tawraba with right guidance ko aduga nang chaliba lambi se chumaba there is a one day for sure ai karam kandano haibading amde but there is a one day so these are the some steps aina mayam da pining ba yamna basic oiba kamaina follow tawgani kamaina horakani haiba yam tina basic oiba step ni si se sina taba atopa detail oiba mayam am su leiri ai next video da adugi detail sing du su amamam adum semjarake aina soirakpa sing do ai mayam da chumthoga sigi basic sigi step taruk se fajana follow tarok taragadi yamna achumba part amada ko yam fajana success oiba yai yam tanga yam samlapna repeat tawjarake first step ta whatever it takes ko I will do it haiba right decision ama lawba second step ta you must find your right mentor and third step ta you must follow your daily routine aduga number 4 da don't focus on result focus on your process and 5 step ta always in learning mode adum laiba kainoma dum learn tawnaba honaba kainoma dum tasan naba hai honaba dum honaba it's an every day it's an every week it's an every month and lastly never ever give up
mayam aisu give up tawram targadi aina hojik leizariba level su yongamaoi give up tawba yaba reason di mayam ama ai thengnare there are lots of things mayam am thengnarakaniba aduna once adu overcome tawba ngama akandaneba success lakadoise aina apamba phangakadoise please follow this step yamna simple oibane adui matungina ai step by step next video da ko kamaina approach tawni technical analysis fundamental analysis kamain tamakadoino karai dagi haugadage karai bog yobiyai adui video mathang mathang ai myam da sungoi soina semjarake comment tawbiro any next topic kai tawsige natragane any khangning ba leraga su hangbiro comment ta aduga you can reach out to me aingonda dum reach out directly tawra su yai ko aduna ai Instagram su makhagi description da hapcharamge aduga akoi gi trade house community gi free channel amalai ko akoina idea myam share tawba marmarakta free class su sille adusu mayam da khudong chaba phangnaba adugi free channel dugi link tu su ai hapcharamge aduda mayam join tawsan biba yani you will get lots of stuff over there ko aduga mayam da siguma video mayam am semjarake so thank you for this video let's go